Selamat malam sahabat Sos Radio. Yeay, selamat malam. Seru sekali sudah kembali lagi di sini sama Tutor Akustik. Yes. Ya, malam hari ini ada Arthur. Oke, sama Mike dan saya GG. Yeah. Apa kabar semuanya, Tarik napas dulu, sahabat? Iya nih, apa? Mengetes Jakarta tuh malam ini bagaimana ya keadaannya? Oh gitu ya. Alasan banget. Soalnya harusnya kita Kamis kemarin ya. Iya, dan Yes. Kamis kemarin minta maaf sama sahabat Sos Radio kita ya cuaca ya, dan Bener. nggak bisa dipungkiri bahwa kita tinggal di daerah yang ada genangan air. Jadi ikut tergenang Jadi ya. jadi sebenarnya di rumah nggak apa-apa puji Tuhan, tapi akses untuk keluar masuk rumah itu yang agak PR aja sih gitu. Jadinya ya mohon maaf sahabat Sos Radio bahwa kemarin kita ya, izin ya, dan kita jadinya diganti pada malam hari ini. Hari Kamis tanggal 22 Februari. Betul. Kita juga lagi nungguin Iya, ada vokalis yang masih dalam perjalanan. Ada Citra, hati-hati di jalan, Cit. Di jalan, semoga sampai di sini ini. Dan ini juga kirim salam buat Buat siapa? Dennis. Oh iya. Oh iya. Yes, Talakwa yang dia lagi di Sentul ya, Ada- ada kerjaan. ada Iya. enak ya, maksudnya ngerjain anak orang mulu di sini. Masa sih? Oh, proyek ya? Bukan kerjaan Pak, bukan kerjaan anak orang. Sembarang. Bulan Februari, walaupun Yeah. mau penghujung ya, tapi ini bulannya cinta. Au. Kalau zaman dulu tuh ada Punch satu- banget kayaknya hari ini nih. ada kata-kata tuh yang gini, love melulu. Yeah. Bulan penuh dengan cinta, bulan kasih sayang gitu. Padahal sebenarnya kasih sayang tuh bisa bulan-bulan kapan aja ya. Nah makanya nggak kita kalau ngomongin nggak identik banget Oh, harus oke. Februari. Walaupun tapi kalau Valentine-nya dalam tanda kutip itu kemarin tuh dua minggu lalu kita Iya, bahas, sekarang nggak bahas betul, sih kali. nggak apa-apa, masih Februari kok, sah-sah aja. Oke. Mau bahas Natalan juga bisa. Jauh bener. Enggak. Jadi malam hari ini kita mau bahas tentang kasih sayang. Nah, Hari kemarin ngapain aja coba kamu? Hari kasih sayang apa yang kamu lakukan? nggak ngapa-ngapain sih karena nggak. Kalau ngerayain secara spesifik sih enggak. Oh, enggak. Cuman tahu aja ya. Iya, oke Valentine, oke ya. Buat Oke, Arthur gitu sendiri segitu harusnya kan dirayakan Enggak atau sih. ada satu enggak? Enggak Sama harus kayak lah, aja. iya. Apa? Oh, bye. Buat yang itu sama Arthur, bye Arthur. Kalau dulu tuh coklat disiapin waktu zaman SD, Buat lo apa? SD SMP SMA. Lo dapet juga apa lo ngasih? Ngasih, gue orangnya meri. Oh. Karena memang pada faktanya itu nggak ada yang beri gue. Jadi gue lebih baik memberi. Terima kenyataan itu tapi ya kamu ya, puji Tuhan. Kalau Mike kemarin dilewati kayaknya dia ini nih gap gempita nih. Enggak, justru gua enggak merayakan. Oh, lu enggak merayakan. Kemarin di rumah Tapi aja. kita di rumah aja ada petasan. Oh, itu merayakan Imlek. Itu Imlek. Imlek. Salah, itu lewat 2 hari. 2 hari ya? Iya. Kirain masih dalam rangka loh itu kemarin ya. Oh enggak, tapi buat lo sendiri Menurut gua sih biasa aja juga. biasa aja juga sih. Buat kalian laki-laki, aduh. Ya gimana Karena ya? apa ya? Kasih sayang kan harus tiap hari ya. Iya. Enggak harus dengan Apalagi kalau kayak namanya musisi itu ya. Ceelah. Loh, musisi itu bukannya Lo kasih sayangnya justru setiap hari. kita ngomong tiap hari aja tuh maknanya kasih sayang Nah gitu loh. itu. Wah. Ya, bener sih, gue setuju. Cuman kan kayak misalkan kalau di ada sampai ada tanggal itu menurut gue adalah ya itu lebih ke yang kayak dispesialin gitu loh. Oh Iya sih. iya, selama ini sih enggak lah ya. Maksudnya setelah beberapa tahun yang lalu gua kecewa. Wah. Ada sesi curhat dia khusus kayaknya nih. Oh, musik backsound please. Enggak. Mas ya apa? Enggak jadi kewajiban sih. Ya, slow jadinya. aja cuman emang ya tapi tahu kan lah ya. Iya. Iya. Tahu. Itu jadi momen aja. Oh, pernah lah ya. Iya, setidaknya. pernah. Pernah ya Pernah. gombal-gombal dikit gitu. Zaman muda dulu ya. Oh, iya. Kita tua kita tetap muda. Kita beranjak dewasa sekarang. Matang. Oh, zaman dulu oke. Oke, pengakuan sudah terbongkar. Zaman dulu ngapain emang? Apa yang pernah dilakukan?
Dulu, dulu Lebih ke pasangan atau ke orang tua atau emang ada orang yang lebih? kalau dulu banget ya, dulu dulu banget, Kasian udah sekali tua dulu. banget tuh nggak salah. Kalau dulu tuh, Makan umur tuh bener. kalau dulu ya pasti ke pasangan. Oh, oke, Ke pacar lah ya. pacar, Gombal-gombal lah ya. gombal-gombal coklat kan, Coklat. milih-milih. Yang buat yang mahal, sekarang mahal. jangan marah ya, karena nggak dikasih ya, asal tahu aja ini jebakan. Gitu. Jangan ada pertentangan. Kalau dulu tuh gitu, wih coklat mahal, mahal, mahal. Oh, cari yang murah. Iya dong. Yang Superman itu. Iya yang bisa terbang. Ayam. Bukan harganya, tapi Oke. maknanya. Benar banget. Oh, sama ya, sepakat. Sama dong. Oh, sepakat iya itu. dong. Gue ini. Wah, kasihan. Tapi gue, kok lu nggak nanya gue? Oh. Karena kita pasti akan Udah tahu lah ya gambar. Sama jawabannya. Sebenarnya nggak ada perayaan apa juga gitu. Iya sih. Oh gitu. Ya udah. Tapi beneran loh. Yang sekarang jangan marah ya kalau nggak diapa-apain itu kan dulu. Tapi sekarang memaknainya bos, setiap hari itu adalah hari kasih sayang. Iya, Yes. sama lah pasti. Kita gitu ya Kel ya. Ya. Selama ini, loh kok sama ini? Kita dulu berdua loh. Ups. Berdua bareng-bareng. Berdua bareng-bareng dengan pasangan jalan masing. dengan benar. pasangan masing-masing. Masing-masing. Jangan ketemuan, double Gitu. date, double Iya, date. double Iya. date. Dulu. Dan sebagai seorang musisi, sebenarnya kalau Valentine itu banyak job ya. Iya. Dari konser Kalau biasanya. dari biasanya. Biasanya. Kadang-kadang juga di beberapa gereja juga kan Iya. ada yang bikin spesial Iya. kan, ibadah pemuda khas. Ya, nggak Valentine-an. melulu sama pasangan kan berarti. Iya. Benar. Iyalah pasti. Benar banget. Cuma kalau bicara Valentine dan musik itu juga ini juga sih ya, apalagi musik rohani tuh biasanya ngelihat di banyak kadang-kadang orang yang merasa itu sebenarnya lagu cinta itu yang baiknya gimana sih Iya. gitu. Ada yang kayak dengerin ya kita contoh aja contoh tadadadadam tadam tam tadam itu lagu cinta seseorang padahal itu kan lagu sakit hati Nah, gitu. oke, betul. Udahlah gitu loh. Iya. Ada juga yang mungkin suka lagu cintanya kayak lagu cintanya Don Moen. Ya. Yang ada yang judul Thank You God karena bersyukur gitu Iya. kan. Betul. Mengucap syukur itu jadi lagu cintanya dia. Betul. Kadang-kadang mungkin ada yang lupa juga bahwa sebenarnya kalau dengan lagu itu cinta itu bisa ke atas dan bisa Horizontal. ke horizontal dan Iya. vertikal. Iya, betul. Gitu. Setuju gue setuju. Dan sebagai seorang musisi yang nggak lepas dari keromantisan. Boy, ya. ada yang lebih mau romantis lagi. Sayangnya dia ada proyek sih. Iya. Si proyek itu ya. Cenderung Iya. gombal. Cenderung gombal kalau yang Kalau ondos kalau kata orang timur. Dan mengakui bahwa musik yang di luaran sana juga kadang-kadang kalau menurut gue jadi kelasnya menurut gue abu-abu. Jadi bisa diartikan untuk menuju ke atas juga, tapi kalau Iya. misalkan kalau kita biasa maksudnya bukan kita bilang orang biasa, kalau yang lain mendengarkan itu buat sesama. Tapi kalau buat gue lebih spesifik ada beberapa lagu yang sebenarnya kalau kita ngedengar pas pertamanya buat sesama. Tapi kalau bisa lebih memaknai lagi sebenarnya kalau gue bisa ke Tuhan. Oh, Iya. itu Kalau boleh gua- tuh nanti tuh di segmen nanti ya habis Oke. tanda waktu kita coba kulik-kulik. Bukan Iya. kulik-kulik sih. Lagu-lagu apa aja sih yang kira-kira Kayaknya di kuping Kena kita gitu, iya. bisa sebenarnya si penyanyi menyampaikannya untuk sesama, tapi kalau kita mau melihat lebih dalam lagi itu tujuannya bisa juga ke atas loh. dua arah Bisa jadi ke- ya. ada beberapa bisa lagu ke yang- Tuhan juga ya. Iya. Menarik juga tuh. kita Oh iya. kita coba ya Sharing ya? discuss ya Heeh. ngobrol aja. Kita undang juga nih ke sahabat RPK dan juga Blessed People-nya Sos Radio ya. Yang mau ikutan ngobrol mungkin Boleh. sekaligus kita tanya ke mereka kali ya. Lagu cintanya sahabat RPK itu kayak apa sih gitu. Yes. Kita pengen tahu juga tuh. Lagu cintanya boleh ke Di SMS ke WA? SMS atau WhatsApp. betul bisa 0815 18444. Betul. Telepon di 021 800043 kali. Jadi judul lagunya apa dan kenapa gitu ya. Kalau ada story-nya Ada story-nya, Yes. benar. bisa sharing sama kita, bagi-bagi cerita juga ke sahabat RPK yang lain. Benar. Nah, yang pastinya kita bakal balik lagi setengah jam ke depan sambil nungguin Citra nih. Betul. Citra kayaknya nggak tahu nyasar atau gimana. Dia Padahal dia udah berapa kali ya siaran. Jakarta Dia narik dulu Jakarta. Jakarta nggak lepas dari si kemajuan. Oh iya.
Nanti kita balik lagi. Sip. Jam di studio kami menunjukkan pukul 19:30 waktu Indonesia Barat. Saatnya raih kesuksesan bersama RPK FM, radio terpercaya sejak tahun 1967. Dilengkapi dengan teknologi STL dan audio streaming, radio kami menawarkan program yang mendidik dan menyehatkan. Selain online streaming di www.radioplitakasih.com, kini siaran RPK FM dapat diakses melalui live streaming YouTube channel di RPK FM 9630. Jangkau kami juga di Twitter dan Instagram di @963rpkfm atau di Facebook fanpage 96.3 RPKFM Jakarta. Segera hubungi tim marketing kami di 021 8088 0012 atau email di marketing@radioplitakasih.com. Oh, he's in the clear, he's got away. Saved! Somehow the keeper kept it out. Bro, lu lihat tuh Robin bro. Kalau kayak gini sih gue yakin klub Holland bro tahun ini. Wait, tunggu dulu bro. Lihat tuh Antonio Di Natale bro tuh. Belum lagi si Buffon bro, belum habis dia bro. Paling juga kalah adu penalti. Lu paling gagal lagi. Itali dong, 4 kali juara dunia. Gus, apaan sih pada ribut-ribut? Nggak mungkin, pasti juara lagi dia. Pasti, soalnya kemarin juara 3 tuh. Belanda ye. Italia ye. Kagak main di Piala Dunia 2018. Lah, Makanya update dong. Lihat tuh update berita terbaru tim yang lolos di Piala Dunia 2018 di www.radioplitakasih.com. Info terbaru dan terupdate soal Piala Dunia 2018 ada di situ. Ingat ya, kunjungi www.radioplitakasih.com. Woi, lagi ngomongin bola ya? Yang juara udah pasti Barca lah.
berdua. Yeah. Nah, dan kita sudah Tadi lagu siapa kedatangan. Kita sudah kedatangan sama vokalis. Tepuk tangan dulu. Mari kita sambit. Ya, masih di tema kita malam hari ini yang coba kita bagikan, yang coba kita kita angkat pada malam ini adalah lagu cinta. Lagu cinta. Di bulan penuh dengan cinta. Sebelum Melulu. bulan cintanya berlalu ya. Cialah. Biar kayak kids zaman now ya, ada bulan cinta gitu ya. Aduh. Yang baru datang nggak ditanyain? Oh, hai, yang baru datang. Hai. Kan udah nggak naik online, kok masih pakai itunya? Maaf lagi radang, lagi Oh, nggak enak. iya. Oh, Minta maafnya kayak nantang ya. Iya. Maaf lagi radang. padahal radangnya rambut loh. Radangnya rambut ya. Gimana, Cit? Gimana? Paling gak enak radang doang ya? Nggak enak. Tapi jalan aman, Cet. Aman. Lagi ngomongin lagu cinta nih, Citra lagu cinta boleh terhadap sang kuasa, terhadap Tuhan kita Yesus Kristus. Gini. Boleh. Kan di tutor kan kalian udah pernah ada satu album dan kita Yeah. baru ngeluarin satu single juga yang adalah lagu dari kayak itu ini bilangnya recycle atau apa? Iya, Ya, boleh dibilang di albumnya tutor yang sudah pernah ada. Itu kamu ciptain satu lagu kan? Ya, Berapa lagu yang kamu ciptain? satu lah. Kenapa sih kamu menciptakan lagu apa sih? Lupa ingat saya. Apa ya? Saya nggak tahu gitu. Saya sih nggak tahu kamu ciptaan lagu apa. Oh, nggak tahu ya. Oke. Apa saat Bukan. Dia judulnya. Setiap waktu. Ya, setiap Setiap waktu. Oke. Ada ini lagi dimainin loh. Nah iya oke. nggak Di lagu setiap waktu itu apa kenapa sih kamu bisa ciptain setiap waktu? Setiap waktu itu ada karena pengalaman hidup Pengalaman hidup yang saya rasakan, yang saya alami itu. ceritain menurut aku sih setiap waktu itu juga lagu cinta. Bener nggak? Iya, lagu cintanya saya terhadap Tuhan Yesus itu. Betul kan kamu ya itu bareng-bareng kamu ya? Iya, itu berdua ya? musiknya saya yang bikin. Oke. Siapa? Michael kan? Oh, iya. Bukan Antor. Oke. Bukan. Sekali lagi kita mau undang Bless People juga untuk ingetin sekali lagi boleh join sama kita, sharing sama kita. Kalau misalkan punya satu lagu, ada punya satu lagu nih, lagu ini lagu cinta ini membekas di hati kamu. Kenapa? Ada story-nya apa? Ceritain ke kita ya di WhatsApp boleh, SMS boleh 0815 1800 4-nya 3 kali atau mau telepon boleh 021 8000 4-nya 3 kali. Yep, betul banget. Ini kalau buat masing-masing kalian pribadi ada nggak sih yang tadi kita sudah bilang bahwa ada nih lagu kita bilangnya apa ya? Lagu sekuler. Iya Nah, lah. oke, lagu sekuler yang menurut kalian bisa juga bisa juga dipahami, bisa juga dimengerti. Dua ini arah sebenarnya gitu ya. dua arah. Ya. Kamu punya apa? Ini yang menurut kita ya. Iya. Kamu Iya. punya Kalau gue yang menurut pribadi, kalian? gue dari lagunya yang dinyanyiin sama kakak Glenn Fredly, Oke, Bung. diciptain sama kakak Nyong, itu My Everything. Hmm. Itu maknanya dalam banget dan itu bisa kedua arah menurut gue ya. My Everything ya. Oke, kalian bisa nyanyi juga itu Iya. ya. Apa gimana? Jangan lupa. Hey, you're the one. Yes. Yeah, you're the one. Yeah, I can't live without you. Merinding ya sih denger lagu itu ya. Liriknya ya. Itu dalam banget artinya. Dalam banget. Take me to your place. Mungkin kita nggak tahu sih ya yang Itu yang ciptain kakak Nyong Webster. Oke, itu yang ciptain kakak Nyong Webster. Kita nggak tahu kakak Nyong ciptain memang benar buat sesama atau untuk satu person atau memang buat ke atas juga kita nggak tahu. Tapi menurut Mike itu salah satu lagu yang bisa diartikan dua ya. Iya, bisa dua arah. Iya sih, bener merinding sih kalau kita bisa menghayati dari kata-katanya ya, nggak bisa hidup dari liriknya. Ini menurut pribadi ya. Iya, Jadi itu menurut pribadi. kalau menurut si pencipta ternyata bukan ya kita terima juga nggak apa-apa juga. Tapi ini kalau Arthur ada lagu lain? Padahal tadi udah sempet
Apa ya tadi? Lupa. Terlalu cepet ya. Oke, kita bahas dulu itu. Ada SMS masuk. Ada SMS. Shalom, kalau Poni lagu rohani saat sedih atau apapun beri kekuatan bahkan segala beban terasa ringan. Contohnya pertolonganmu. Oke. Lagunya siapa tuh kalau boleh Poni ya? Pertolonganmu dinyanyikan oleh siapa juga boleh dikasih Iya, tahu. dikasih tahu. Oke, makasih ya Poni. Terima kasih Poni sebelumnya. Oh, yang itu lagunya Alicia Keys. Coba kayak gimana Yang- tuh? Aku agak kurang gak paham lagu-lagu barat. Coba Citra dibantu. Seberapa segini nyampe ya? Some people wanna know, I don't wanna know. Feeling you, baby. Find God you, baby. Some people want diamond rings, some just for everything, but everything means nothing. Yeah. Find God you. Wah, itu menurut gue bisa apa ya menunjukkan. Dua arah itu. Karena emang itu bukannya romantis banget ya? Ya nggak juga. Memang ada hubungannya sama manusia iya. Tapi Iya. dari lirik itu ada satu kata yang judulnya itu loh yang kena banget. If I ain't got you. Kalau gue nggak punya dia Tuhan kita, gue nggak ada apa-apanya. Gue nggak perlu emas berlian. Oh, Gue cuma perlu dia gitu. gue perlu Mas Berlentor. Saya juga. Dasar kalian ini Wanita. nggak Ya, kompak. Kalian wanita tutor. Bisa gitu ya. Tutor banget. Oke. Atau ada juga Iya, yang betul. itu ya, Apa? yang satu lagi tadi dari Bung Glenn juga tuh. Tapi lagunya udah lama. Itu lagu kompetisi waktu Apa itu tuh? ya. Apa? Gimana tadi dari Dan bila Aku berdiri tegak sampai hari ini, bukan karena aku kuat dan hebatku. Ih, merinding loh, serius, bener-bener. Semua karena cinta, semua karena cinta, tak mampu diriku berdiri tegak. Terima kasih cinta. Oh, banget sih, merinding sih emang lagu itu dari kompetisi di salah satu stasiun TV itu Betul. ya, betul itu merinding banget. Liriknya itu Liriknya. kena banget itu. Benar. Nggak ada yang nggak bisa ngapa-ngapain lah kalau nggak ada kekuatan dari dia. Nah, itu. Itu keren banget. Oke, masih ditunggu SMS-nya, masih Yes. ditunggu Yes. teleponnya ya, sahabat RPK, yang Blast mau People. ngobrol-ngobrol ya. Ngomongin Sharing. lagu-lagu rohani, benar. sharing. Lagu-lagu cinta terutama. Yang mau Di mana, Ge? di SMS atau WA di 0815 1800 4 kali atau SMS atau telepon 021 803 kali 4 kali. Oke, ditunggu ya. Siap.
begitu indah. Kau membuat diriku kan selalu memujamu. Di setiap langkahku, ku kan selalu memikirkan dirimu. Tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cintamu. Nah, itu juga tuh. Ya, nggak sebanyak-banyak. Nggak sepanjang-panjang. Kalau GG sih bilangnya kalau lagu-lagu macam-macam kayak begini sama yang tadi itu bilangnya lagu abu-abu gitu. Lagu abu-abu. Abu-abu. Ada juga istilah outreach. Jadi lagu itu memang nggak cuma kenanya nggak cuma di sekitar sesama kita, tapi juga bisa menjadi wujud Ungkapan syukur, kasih sayang kita ke Tuhan. Dan itu banyak ya, maksudnya banyak kita lihat pujian yang dibawa itu lagu Sempurna tadi tuh, Andre and the Backbone. Mungkin banyak yang, ini kan lagunya Sempurna, tapi kalau dilihat dari lirik, kita ngeliat dari lirik. Makanya gitu. sebenarnya masing-masing pribadi punya penilaian masing-masing. Iya. Dan kita di sini tutor akustik setuju lah ya kalau lagu itu bisa jadi salah satu contoh lagu outreach tadi itu. Karena musik itu kan buat kami maknanya universal, nggak terbatas latar belakang seseorang, suku, agama, ras, tapi punya makna yang luas. Bisa juga ke Tuhan, bukan ke kita. Kalau misalnya bisa juga misalnya di depan anjing peliharaan gitu kan kau, itu juga maksudnya lagu itu bisa kemana-mana gitu, bisa kemana-mana. Suka kamu aja. Terserah deh ya. Tapi Gaya selalu suka sama satu lagu yang emang bener-bener memakai kata cinta, tapi memang lagu kita sekolah minggu tuh contohnya yang kayak Yesus sayang padaku. Itu tuh sampai gede kayak gini pun lagu itu tetap cinta banget. Dan Yesus sayang padaku, Alkitab mengajarku, walau ku kecil lemah, aku ini miliknya. iya, jadi lagu ini kalau buat aku kita tahu Tuhan cinta sama kita dan kita ngasih tahu sama orang lain. Ini loh ada loh ditulis di Alkitab tuh, Tuhan Yesus tuh cinta sama kita, bukan? Kalau kita memang harus cinta Dia, tapi kita tuh dikasih tahu sama lagu ini, bahwa Tuhan tuh sayang banget tuh sama kita tuh merinding, terus sisa nangis ya ampun gitu. Ini fun fact aja ya, lagu ini dinyanyiin sama Whitney Houston dan masuk soundtracknya dari film The Bodyguard. Lagu itu kan itu bisa kemana-mana gitu bisa loh. Kemana-mana juga kan, beneran. Dan lagu itu juga lagu Bodyguard itu juga sering dinyanyiin sebagai wujud ya. Maksudnya yang lagu lagu yang terkenal itu loh, yang lagu dari The Bodyguard Whitney Houston. Iya, and I will always love you. Itu juga wujud dari liriknya itu memang seolah-olah dan seolah-olah bisa diartikan kita berbicara kepada Tuhan, tapi juga Tuhan juga berbicara lewat lagu itu. Sama seperti lagunya Bang Frankie Siombing ya, yang ku tak pernah tertidur, tak pernah. Itu mirip-mirip tuh. Cinta sejati itu gimana sih? Cinta sejati. Oh ya. Hidup bersamamu, seringkali ku melupakanmu. Oke. Gue lupa. Dia gak bisa main gitar ya, bukan kita salah suaranya. Salahkan gitarnya. Saya tak pernah berlalu. Nah, dari ini, dari ref. Cinta yang ku dapat darimu
telah teruji lalui rentangan sang waktu, kau mati bagiku, berkorban untuk diriku. Cinta sejati pas banget sama judulnya. Emang terlalu banyak gitu ya. Maksudnya sebenarnya kalau kita bisa menghayati dari setiap lagu, mau lagu sekuler itu kita bisa menghayati untuk ya ke Tuhan pun ada gitu ya. Nggak cinta itu nggak melulu untuk pasangan, bahkan untuk orang tua juga, Orang tua, alam sekitar. kita gitu ya, contohnya nyanyi itu kalau sempurna di depan anjing. Betapa Bisa. kita tidak Bersyukur Bertanah air kaya dan subur, lautnya luas, gunung yang bergejar padang bukit dan lembah. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Wah, banyak ya. Banyak lagu-lagu. banget. Dan nggak salah sahabat RPK. Jangan terpaku hanya dalam satu pujian. Favorit boleh, tapi banyak loh bentuk-bentuk judul-judul lagu pujian yang bisa kita kita pegang, Iya, kita punya. Ya, sayang mama sayang. Apalagi dari sekolah minggu, dari teruna. Minggu itu kan Yesus cintaku. Oh iya, banyak tuh. karena memang dari kecil kalau kita di gereja, kalau menurut aku memang di waktu kecil tuh kita diajarin, dari kecil kita udah diajarin tentang cinta kasih. Betul, Dan memang setuju. melalui puji-pujian itu anak-anak itu gampang ingatnya. Kan kita sampai gede kan ngeliat Citra nggak nyanyi tuh dari tadi ya, Hanya gerakan festival, tangan. cuma gerakan tangan sayang mama, kita semua Tahu. tahu gitu. Iya gitu. Dan nah emang diciptakan menurut saya pribadi, pencipta lagu rohani menuliskan lagu itu buat untuk ngajarin ke anak-anak tentang cinta kasih, dan dengan cuman lagu yang sesimpel itu ya nggak? Itu kan simpel banget ya kan? Sangat sih. Dan kalau kita mau mengekspresikan lewat lagu juga terkadang nggak usah susah-susah cari kata-kata. Yang sederhana aja kayak tadi ya, atau seperti kalau dulu tuh ada Bapak Abraham mempunyai gitu-gitu doang loh. Itu udah Kita bilangnya doang ya, padahal Doang. yang nyiptain kita Susah nggak sih. tahu. Pasti ada ceritanya yang kita nggak tahu Iya. gitu kan. Dan sampai sekarang kita bisa ingat lagu-lagu yang dari sekolah minggu tuh banyak lagu-lagu yang penuh dengan cinta. Apalagi sekarang kita di gereja ada buku nyanyian yang banyak. Buku nyanyian. Banyak. Terus Benar. banyak lagi dari pencipta-pencipta lagu rohani yang memang dalam proses penciptaannya kita yakin dan percaya penuh dengan proses pribadi, ya, proses yang merasakan itu kenapa sampai lagu itu tercipta ya kan. Oke. Ngomong-ngomong buku nyanyian, kayaknya pertemuan berikutnya kita bahas lagu-lagu lagu-lagu dari Kidung Jemaat. Tadi buku-buku nyanyian ada Buku-buku nyanyian, betul. Kidung muda-mudi, Lagu-lagu Tiga. lagu-lagu yang mungkin sudah terlewat. Kidung ceria. Ya, yang klasik lah, lagu-lagu klasik. Ya nanti ya. Him. Dan tentunya sebenarnya kita minggu kedua, cuma karena kemarin beberapa persoalan ya, antara nggak bisa ngebedain minggu pertama minggu kedua. Tapi yang paling ini karena force majeure. Iya, benar. Semoga di Bukan bulan diada-ada, Maret beneran benar. asli. Semoga bulan Maret semuanya lancar. Amin. Kita juga bisa balik lagi di minggu kedua Yes. bareng dengan Blessed People Dan semuanya. lengkap ya, kita dalam lengkap, format benar lengkap ya, banget. mudah-mudahan ya. Dengan Blessed People semuanya di talk show bersama dengan Sos Radio ya. Pertama kita mau ngucapin terima kasih buat Sos Radio karena ini juga kita harus pamit. Oh iya. Jangan lupa download aplikasinya Sos Radio di Play Store. Play Store. Oke. Sos Radio, Sound of Spirit Radio. Di situ sahabat RPK bisa dengerin semua lagu-lagu rohani mancanegara dan Indonesia tentunya ya. Yes. Gitu. Dan malam hari ini sampai di sini dulu Yes. perjumpaan kita di udara. Asik. Terima kasih banyak Terima ya kasih, sahabat Bang. RPK kebersamaannya. Terima Makasih ya. Terima kasih, Poni. Terima kasih. Dan teman-teman yang lain yang Bro Yendi. Bro
Bro Andy, thank you. Thank you, Thank you. kakak. Kita pamit ya. Ya, Yuk. sampai ketemu di minggu depan. Minggu kedua. Minggu kedua. Bulan Maret. Oke. Bye bye. Bye. Bless you. Selamat malam, God bless you. Bye.